En 1969, le cinéaste Robert Kramer imagine à quoi pourrait ressembler une révolution aux États-Unis. C'est un film de science-fiction au présent, avec les moyens du bord. Un étrange personnage prend contact avec une révolutionnaire. Well, what did you want to discuss? I represent a group of people, myself, naturally my company, and a group of executives who are in the information business, cybernetics, future planning, long-range programming. And there's certainly a sufficient reason to believe that we might be able to find areas of mutual interest. To be more specific than areas of mutual interest? I'm afraid not. En 1965, le cinéaste Jean-Marie Piquin imagine à quoi ressemble notre monde cybernétique. C'est de la science-fiction documentaire, au présent, avec les moyens d'un autre bord. L'apprentissage est le véritable point de départ de la cybernétique, car à partir du moment où une machine est capable d'apprendre, plus aucune limite ne peut être assignée a priori à cette nouvelle activité de la mécanique. C'est le pilote automatique d'avion ou de fusée qui corrige lui-même ses propres défaillances. C'est l'usine qui organise ses propres recherches et adapte ses fabrications aux résultats qu'elle obtient. C'est la cité qui ne s'impose plus à l'homme, mais qui s'adapte et se transforme, en assurant avec une efficacité jamais connue auparavant l'étude et l'administration de la société humaine. Des sociologues, des hommes politiques, des économistes, on arrive à penser que si les lois de la cybernétique régissent les milliards de cellules du cerveau humain, elles s'appliquent aussi aux rapports complexes qui unissent entre eux les milliards de cerveaux qui composent l'humanité. Bref, beaucoup pensent que les cybernéticiens ont découvert un nouveau mode de pensée. C'est celui qui, demain, organisera les sociétés futures en vue de plus d'efficacité et de plus de bonheur. En 1974, le cinéaste Patricio Guzmán revient sur 3 années de révolution électorale manquée au Chili, ouverte par la victoire d'Allende le 4 septembre 1970 à la tête d'une coalition de gauche, et brutalement fermée par le coup d'état fasciste du général Pinochet le 11 septembre 1973. Le film s'appelle La bataille du Chili, et c'est le contraire d'une science-fiction. El camino chileno, que es el camino de todo un pueblo dispuesto a hacer la revolución, resulta mucho más invulnerable al ataque del imperialismo norteamericano y más efectivo en cuanto a sus resultados que el hecho de que se levanten heroicamente un grupo de muchachos en una montaña o en una ciudad para derribar un gobierno. Le film nous montre un gouvernement incapable de prendre le pouvoir, se retrouvant coincé entre la frustration des révolutionnaires d'un côté et l'agressivité du bloc bourgeois de l'autre. Tanto en las minas como en las fábricas estatizadas, la gente quiere menos trámites burocráticos y más participación. Esto abre una discusión en torno a los límites de la vida pacífica hacia el socialismo. En la práctica, la lucha por la participación se convierte en un análisis de la realidad. Este es un proceso revolucionario, pero no es una revolución, ¿no? Y este no es un Estado proletario todavía. Este es un Estado burgués capitalista, ¿no? Y esta es una empresa del área social dentro de ese Estado, que no ha cambiado de carácter. Ahora, On voit les ouvrières et les ouvriers, les fascistes, les députés, les journalistes, les étudiants. Il y a un personnage que l'on ne voit pas, c'est le cybernéticien anglais Stafford Beer, appelé discrètement en renfort par le gouvernement pour inventer des solutions à la crise économique. Alors, pour ne pas disparaître de l'histoire, Stafford Beer filme sa propre version de la révolution chilienne, le 24 janvier 1974, à Manchester. What is this?
What is this that I'm drawing, folks? What is this? Viable model system. C'est pour rendre un système, n'importe quel système, viable. C'est pour appliquer les lois de la cybernétique au management. Stafford Beer dit, cybernetics was originally defined by Norbert Wiener as the science of control and communication in the animal and the machine. This new definition might be preferred. Cybernetics is the science of effective organization. While that model of the viable system's in your mind, let me tell you what happened when I first explained it to President Allende himself. Allende was a doctor, a medical doctor, as you may know, and therefore it was very easy to explain the model to him in terms of neurocybernetics as the way of controlling the body. And then I went into the business of controlling the state. And so I said to him, let us suppose that these elements of the state, and we must have a system 2, and a system 3, and a system 4, and then I got to system 5, and I drew a big histrionic breath, and I said, I was going to say, this compañero presidente is you. Before I could say it, he suddenly smiled very broadly, and he said, ah, system 5, at last, the people. Entonces, el obrero que participa entiende que antes era una máquina más, o menos que una máquina. Hoy es un ser humano que se da cuenta que esta empresa le pertenece a él porque le pertenece al pueblo de Chile y él forma parte del pueblo. How do you control an economy? As we sit in England, we may feel, well, the answer to that is you don't. Running the economy is like trying to catch a train on last year's timetable. And so I say to myself, well, how do we get over this? Why is it in a technological age we are stuck with information that's 6, 8 months out of date and causes the government to take exactly the wrong decision each time? We don't have to do that. We have a technology which deals instantaneously with communications. And so when I got to Chile, I determined to make data flow instantaneous. So where have we got to? In 2 years, we had got roughly 60% of the state economy onto this system, using the viable system model, let's not forget that, to give the recursive picture into which all these data fit, so that we can take our data, look at them through the clever program, which is called CyberStride. That is the Futuro screen on which we are simulating the whole economy. Le film de Patricio Guzmán et le film de Stafford Beer, sortis la même année, à propos des mêmes événements, semblent pourtant ne jamais se croiser. Los trabajadores ocupan cientos de fábricas en todo el país. Algunas de estas industrias pueden ser expropiadas legalmente. Sin embargo, una gran cantidad de ellas queda en manos de los obreros sin ninguna posibilidad de apoyo legal. Son los primeros síntomas de que el aparato del Estado empieza a ser superado por la realidad. Más tarde se empiezan a organizar los llamados comandos comunales, como otra forma de poder popular. Estos comandos reúnen a todos los componentes de una misma comuna: estudiantes, amas de casa, obreros, pobladores y campesinos. Es decir, los trabajadores deben planificar, deben estudiar, organizar la empresa. Es decir, participar es planificar, es conocer, es estudiar la empresa por dentro. Chacun des deux films semble une fiction de l'autre. I built a room in which a creative group of people could go with no paper at all and get their information and do something about it. There it is. As you see, it exists. Here is the viable system. Here are the exception screens, the first one with the results of the CyberStride suite and the second with the Elgidonic signals. This is the big information input. En 2006,
Alors qu'il organise une exposition sur le cybersyn, l'artiste chilien Enrique Rivera s'entretient avec des protagonistes clés du projet. Fernando Flores, directeur politique du cybersyn, nous permet alors de colmater la brèche entre le récit de Guzmán et le récit de Beer. Nos pareció lógico que había que construir la sala. Era como el artefacto que hacía todo esto real, ¿no? Era parte de la magia de todo el asunto. Yo creo que esta idea de la sala viene de los militares en la Segunda Guerra Mundial en el almirantazgo inglés que ponían los buques, ¿no? Entonces la idea de tener un observador permanente del teatro de operaciones. Fernando Flores raconte comment le cybersyn, jamais terminé, a tout de même permis de vaincre la grève de l'opposition de droite en 1972. Yo digo, eso nunca lo hicimos al final, porque donde más lo hicimos fue en el paro. El 11 de octubre de 1972 se inicia el primer paro de los transportistas. Estos sectores defienden la empresa privada y rechazan cualquier tipo de socialización de la economía. La ausencia de vehículos desarticula el suministro de materias primas e interrumpe la distribución a escala nacional. Según revelaciones posteriores del New York Times, el principal apoyo económico para la huelga proviene del gobierno norteamericano. Donde estaba, por ejemplo, el abastecimiento de petróleo, ¿eh? De alimentos, ciudades críticas. Cómo nos preocupábamos de que hubiera seguridad para que los convoys pasaran sobre los paros cuando teníamos el tema, había bombardeos, hacían volar puentes. Le cybersyn, machine de pouvoir avant même d'être devenue opérante économiquement, ne sera pas suffisante pour contrecarrer l'offensive fasciste du 11 septembre 1973. On trouve dans le film de Guzmán la célèbre image du palais présidentiel bombardé. Stafford Beer, 6 mois plus tard, semble avoir d'autres images en tête. You know what happened on the 11th of September 1973? The whole thing came to an abrupt close. It's sad for me, but at least I know that that happened, and there is the evidence to prove it. Grâce au film de Guzmán, nous avons également la preuve qu'au même moment, des commandos communaux s'organisaient sans rien attendre de l'État. Grâce aux interviews de Enrique Rivera, nous avons une idée de quel type de people a fréquenté cette salle d'opération. Todos los que visitaron la sala de operaciones, yo, de lo que me acuerdo, les puedo decir que vino gente de Mitsubishi, de Pegaso, de Sony, de Ericsson, de Saba, de Italia, de la Fiat, de la, no me acuerdo cómo se llama, la Eni, la empresa italiana de energía. Vinieron de Inglaterra, de la British Steel, de Japón, de México, de Francia. En 2015, Eden Medina, chercheuse au MIT, propose de s'inspirer du cybersyn pour développer la créativité du big data. La science-fiction, propose-t-elle, c'est aussi le passé. It is a pleasure to be here today, sharing some historical insight with a room full of people who will be creating the technological future. One of the things that I found interesting is that we often talk about computers as technologies of revolution, as revolutionary technologies. But in this case, we had a computer system that was actually used for revolution in the political sense. And I thought that was fascinating. And in that time, Chile had 50 computers in the entire country. And of those computers, they gave the CyberSyn team access to one. So that is my engineering challenge to you, right? In the 1970s, if they could build a network with one computer, imagine what we can do today. En 2006, le biologiste chilien Humberto Maturana
dont le concept d'autopoïèse a fait le bonheur de la seconde cybernétique, tient à rappeler qu'il n'a jamais cru, lui, au modèle proposé par Stafford Beer, bien qu'il a participé au projet comme conseiller. Cualquier sistema cibernético de gobierno va a estar en problemas, porque tiene que ser con personas que son seres autónomos, que están ahí porque quieren estar, y si no, en el mejor de los casos se van. Y en el peor de los casos se vuelven locos, hay que contenerlo de alguna manera o revolucionarlo de alguna manera. Si la sociedad va a ser un sistema autopoyético, en el cual yo soy uno de los componentes, me salgo de ahí y eso es facto. Porque un sistema autopoyético opera en la completa subordinación de los componentes que lo constituyen como la red de elementos que interactúan sin reflexión, igual que el organismo. Yo no quiero ser una célula de un organismo, yo quiero ser una persona en una comunidad. Y si yo lo hago como un sistema democrático en el cual la participación de los ciudadanos es fundamental, entonces el modelo de Stafford Beer no sirve. Es otra cosa la que tiene que pasar allí, no es un centro de control de lo que debe pasar. Mais Stafford Beer avait aussi pensé à ça, à la participation de tous les citoyens. Ça s'appelait le cyberfolk. C'est un boîtier sur la télé pour dire en temps réel si on était content de telle ou telle mesure, telle ou telle politique, telle ou telle déclaration. Et ces données-là devaient être moulinées par Cyberstride pour que l'écran Futuro puisse nous dire où va l'économie, mais aussi que veulent les gens. C'est vrai ça, les gens. Qu'est-ce qu'ils veulent ?